إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. قال إمام المحدثين أبو عبد الله البخاري الحافظ رحمه الله، حديث 5225. قال حدثنا علي قال حدثنا ابن علي قال عن حميد عن أنس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم عند بعض نسائه، فأرسلت إلى أمهات المؤمنين بصافة فيها طعام، فضربت التي النبي صلى الله عليه وسلم في بيتها يد الخادم فسقطت الصفعة فانفلقت، فجمع النبي صلى الله عليه وسلم فلك الصحفة، ثم جعل يجمع فيها الطعام التي كان في الصفة ويقول غارت أمكم. ثم حبس الخادم حتى أتى بصفة من عندي التي هو في بيتها، فدفع الصحفة الصحيحة إلى التي كسرت صحفتها، وأمسك المكسورة في بيت الذي كسرت فيه. إمام البخاري رحمه الله تعالى وفي علي علي بن مؤند علي بن عبد الله ابن جعفر ابن نجيه السعدي أية الوادي ما يتمر ديدي ب34، واحتج به أربعة. Yimɓe nayo hujjorimo kanko on mo Boukhari wiyata, Imamul Boukhari wiyata مستصغرت نفسي عند أحد إلا عند علي بن عبد الله. Ɓe meeɗay famɗitingo hoore am ha yeeso goɗɗo sey yeeso Ali ibnu Abdillahi. Imamu Nasai wi كأنه خلق لهذا الشأن. A ramma Allah tagi mo ngam mo anda hadis dow makko on. Imamul Boukhari jangiti Jami'u Sahihi, jangitinmo wato ɓe luuri ha hadiseji nayyi. قال حدثنا ابن عليا. Ibnu Ulayya ɗum Ismaila ibnu Ibrahima ibnu Ulayya. Ulayya ɗo ɗum dada mako, na ɗum hande mama mako, na ɗum ba mako. Ulayya ɗo ɗum dada mako, ɗum Ismaila ɓi Ibrahima ibnu Ulayya. O mayi 195. واحتج به الجميع. Mobgal himɓe hadis ɗum wato ɗum ثقة متقن. قال عن حميد. Humaydi ni ɗawili, o maayi 142. عن أنس. Anas ibni Malikin maayi 93. قال كان النبي صلى الله عليه وسلم عند إحدى بعض نسائه. Nulaɗo Allah صلى الله عليه وسلم lattake har goto nder teeri ɗiɗaɓe mako, dadiraɓe mumini en. Ɗum hande kitabu hal kajal on en jangata. فأرسلت إحدى أمهات المؤمنين بصحفة فيها طعام. Goto hande dada mumini en sey neldimo ñamdu ha nder le'al. O neldimo ha ñamdu ha nder le'al, alhaali na ha defande makko. O hokki jaggotoɗo makko yarana on man ha o woni, yarana annabijo Allah sa sallam ha o woni. فضربت التي النبي صلى الله عليه وسلم في بيتها يد الخادم. Sey debbo hande debbo annabijo صلى الله عليه وسلم, mo annabijo woni har nawba mako, sey o tappi juuɗe hande jaggotoɗo man ɗo be ñamdu man pat, sey فسقطت, ɗum do'i nder. فسقطت الصحفة, sey hande hunda ɗo man ɗo do'i. فانقلعت, sey ɗum yewi kadi. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم فلك الصحفة. Annabijo hoosi hande hunde ɗo man ɗo, oɗo moɓa ɗum. ثم جمع فيها الطعام. O moɓi hande ñamdu ɗum on man neldi الذي كان في الصحفة, je latti alle alman. ويقول, annabijo Allah صلى الله عليه وسلم ɗo wiya غارت أمكم, dada moɗon haaji, amana dada mumini en, dada mon haaji. ثم حبس الخادم. Ha hikima annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi aymo ma hande e giyara man ɗo ɗum aybe. Habasal khadim, annabijo faddi hande jaggotoɗo mo waddi ñamdu man ɗo hatta ata bi safhatin, ha o waddi hande tasawo feere min indi nabiyi min indi lati huwa fi bayti, ha ji hande o no woni ha suudu maako. Fa dafa, o yerɓi a safa, o hokki a safa le alman ɗo a sahiha je kusay ilallati kusira safatu, ha heedi on mo ɓe yewanimo hande le almaako. Wa amsakal maksura, annabijo jogiti hande gewaɗum man ɗo fi bayti llazi kusira allati kusirat fihi, ha suudu mo hande ɓe yewi le alman har maako. Yi'e hikima annabijo sallllahu alayhi wa sallam be muyal maako sallllahu alayhi wa sallam no de'itini ɓe ɓe ɗiɗi fu on man ɗo ha hadise on ngol annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha felaymo. Nden o accay suno man bo hotani oyatoɗo o hokki mo hande le'al kesal nam. قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا مؤتمر قال عن عبيد الله عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دخلت الجنة أو أتيت الجنة فأبصرت قصرا فقلت: لمن هذا؟ قالوا: لعمر بن الخطاب. فأردت أن أدخله فلم يمنعني إلا علمي بغيرتك. قال عمر بن الخطاب: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي يا نبي الله، أو عليك آثار؟ قال البخاري رحمه الله: قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا مؤتمر عن عبيد الله عن محمد بن منكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دخلت الجنة أو أتيت الجنة فأبصرت قصرا فقلت: لمن هذا؟ فقالوا: لعمر بن الخطاب. فأردت أن أدخله فلم يمنعني إلا علمي بغيرتك. قال عمر بن الخطاب: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي يا نبي الله، أو عليك أنغار؟ إمام البخاري رحمه الله o filli ha Muhammad ibnu Abi Bakrin il Muqaddami on man ɗo maayi hitande woore be Aliyu ibnu Abdillahi, ɓe ɗo farnotira bo ha andugo hande rijalu be hadis ɗo fo ɗo foɗotira machine machine, o anduɗo ɗum machine. Muhammad ibnu Abi Bakrin il Muqaddami nden be Fallas on man ɗo o maayi 214. Qala haddasana Mutamir, Mutamir ɓi Souleymanu Taymi, o maayi 187. Kanko e baabi ko on ɓe tokkata ɓe juula suba be nagarɗam isha'i, ko watta duuɓi 40. An Ubaydillahi, Ubaydillahi ɗum Umari, o maayi 147. An Mouhammad ibni Munkadir, Mouhammad ibnu Munkadir ɗum goɗɗo Madina, o maayi 131. An Jabir ibni Abdillahi, ɗum ansarinkejo sahabojo annabijo sallam radiallahu anhuma, yerdu e Allah tabita dow maɓɓe kanko e baabi ko ani nabii sallllahu alayhi wa sallam, annabijo Allah wi: dahaltul jannata, mi nasti aljanna, aw ataytul janna, ko bo mi wari har aljanna, fa absartu kasran, sey mi yi hande kasru. Kasru no min jangirta ha jawleji amin ɗum sororu min mbiyata, amma jotta arab en to wi kasru fulan ɗum hande étage on ɓe wiyata kas. Nden onon bo ha ɗo on ɗo senditi, on wiya hande je ɗiɗi ma duplex, tati ma triplex, kam mi anda no mbiroto, amma je aljanna ka ɗum inde on hawti ɗum nandatako, ɗum nandatako. Nden kasra mi nasti hande mi yi hande kasru ngam man sey mi acca mon dow hande kasru sororu kam min andi marɓe duuɓi bana amin ɗo andi no sororu woni, ɓe takkan yake man yiite ɗo ɗuuɗa dow man ɗo ko ɗum geene, ko geene wuli dow man ɗo les man ɗo ko nder to par wulatako. Mi laari hande kasruru Saydina Umar, fa qultu liman hada, moye saare moye ɗo? Kaluli Umar ibn al Khattab, li Umara ibni al Khattab je Saydina Umar. Fa aradtu an adkulahu, mi muyino mi nasta. Fa lam yamnani, wala ko haɗi am ni illa ilmi, koyna andal am bi giyaratika be hande kajal ma holli ha o volwata man ɗo. Umar ɗon ton on o husitimo be boliɗe man ɗo. Qala Umar ubnu Lkhattab, Seydina Umar wiyata: ya Rasulallahi, yanilaɗo Allah, bi abi anta wa ummi, mana sotaki ma dada am be baba am fu ɓe sotoroke ma annabijo am. Ɗo ɗum hadisewol: la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nnasi ajmaina. Ɗon Qur'anu bo hande Allah senɗo tabaraka wa taala woli ɗum ha Alqur'anil Karim ha wiyata: annabiyu awla bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nde diga nden on nde aya man ka jippi on, annabijo Allah sallllahu alayhi wa sallam wiyata: man taraka malan faliwarasatihi, wa man taraka daynan fa alayya, wa man taraka daya'an fa alayya. Ni on annabijo Allah sallllahu alayhi wa sallam wiyata yake ma. Amma aran Islam, to goɗɗo mayi, ñamande ɗo tokka ɗum. Annabijo wiya: sallu ala sahibi, duule dow ma, sey to goɗɗo yoɓi ñamande ma. Amma ɓawa ɗon nde Allah seydu tabaraka wa taala jippini: annabiyu awla bil muminina min anfusihim, annabijo ɓurani mumini en ko'e maɓɓe, mana ɓe sootan yonki maɓɓe ɓe yonki annabijo sallllahu alayhi wa sallam, ɓe sootan bo ko ɗume ɓe annabijo Allah sallllahu alayhi wa sallam. Ɗo on annabijo o wiya: a acci jawdi ma, o yoɓata ñamade ɓe on, a acci jawdi ma, o wiya hokkiteronoɓe yeebaɓe fo dow am. Ni on annabijo Allah sallllahu alayhi wa sallam. Ɗo on Seydina Oumar wiyata: bi abi anta wa ummi. Nder ansarin koye on ɗo won debbo feere, kala nde ɓe ƴoni inde annabijo sa sallama fo, sey o wiya: bi abi anta wa ummi. O wiya: sotakima baba am be dada am fu mi sotorake ma annabijo Allah. O wi: ya nabiyallahi, ya annabojo Allah, a alayka an gaaru dow maɗa on mi hajatana nam. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال عن يونس عن الزهري قال أخبرني ابن المسيب عن أبي هريرة قال: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم جلوس، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بينما أنا نائم رأيتني في الجنة، فإذا امرأة تتوضأ إلى جانب قصر، فقلت: لمن هذا؟ قال: هذا لأمر. فذكرت غيرته فوليت مدبرا، فبكى عمر وهو في المجلس، ثم قال: أو عليك يا رسول الله أغار؟ قال البخاري رحمه الله: قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال عن يونس عن الزهري قال أخبرني ابن المسيب عن أبي هريرة قال: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم جلوس، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بينا أنا نائم رأيتني في الجنة، فإذا امرأة تتوضأ إلى جانب قصر، فقلت: لمن هذا؟ قال: هذا لعمر. وذكرت غيرته فوليت مدبرا، فبكى عمر وهو في المجلس، ثم قال: أو عليك يا رسول الله أنغار؟ إمام البخاري في لها عبدان. عبدان دم عبد الله بي عثمان بي جبل المروزي، وما 211. Oɗo mari hadise 110 har Jami'i Sahi. Babi ko Usmanu no Jabala ɗum sobajo Shuba, kanko fu oɗo wara ha Jami'u Sahihi banni. Amma qala akhbarana Abdullahi. Abdullahi ɗum Ibnu Mubarak Ibnu Wade, qudwatu zahidina wa fakhrul mujahidin. O mayi 181. Qala an Yunus ɓi Yazid al Ayli. O mayi 152. Qala an Zuri ɗum Ibnu Shihab. Ibnu Shihab Zuri mayi 124. Qala akhbarani Ibnu Lmusayyab ɗum Said ibnu Lmusayyab Ibnu Hasan, goto a fukahaul madinati saba, kanko wiyete mawɗo maɓɓe. O hiji kijoje 40, nden waɗi duuɓi 40 bo habbirago harminol mo goddaɗay mo ha julurde annabijo sallllahu alayhi wa sallam. O mayi bo 94. Wa tajabi jami. Ala an Abi Hurayra, kanko on asbatu nnasi ha Abu Hurayra. Nden Abu Hurayra ɗo te'animo, ɗo te'i ɓi ko an Abi Hurayra. Abu Hurayra ɗum Abdourahmani Ibnu Sahri ni Dawsi. O mayi rasu 60. Qala baynama nahnu inda rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama julus, ɗon ni min ɗo jooɗiɗi be nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. Fa qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam bayna ana naimun ra'aytuni fil janna, ɗon ni ha ɗoygol am mi yi mi ɗon ha aljanna. Fa isa imra'atun nawa senda debbo oɗo nanga heydi hande kombi kasre kas janibil kasre ha bangere hande e sar e tasu. Fa qultu liman haha, mi wi moye mari ɗum ɗo? Fa qala haha li Oumar, e wiyatanmi ɗo je Seydina Oumar. Fa zakartu giyaratahu, mi siftori haala kajal maako. Fa wallaytu mudbira, mi totti hande mi hokkiti ɓaawo. Fa baka Oumar, Oumar hande woyi. Wa huwa fil maylisi, oɗon har joɗorde man ɗo. Qala Seydina Oumar wi awa alayka an ya rasulallahi a gaaru dow maɗa nanulaɗo Allah an mi watta hande kajal ɗo ɗo holli hande Seydina Oumar ba annabijo sallllahu alayhi wa sallama seedirimo ɓe aljanna ɗo ɓeddanimo sey hande yi korde makko ha aljanna ngam ruyal ambiya ɗum hakku hato ɗum wahyu ɗumde ɗo koyɗol annabo en ɗum wahyu ngam hande nde annabi Ibrahimu alayhi salam khalilur rahman o wi ya bunaya inni ara fil manami ana o wi mo if alma tumar non o wi hu ko a umra hollimo o andi ɗum ɗo ɗo ɗum gonga on to nonnoon hande koyɗol annabo en bo hande ɗum wawi ɗum gonga nam. قال باب غيرة النساء ووجدهن. قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة قال عن هشام عن أبي عن عائشة رضي الله عنها قالت قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لا أعلم إذا كنت عني راضية وإذا كنت علي غضبا. قالت فقلت من أين تعرف ذلك؟ فقال أما إذا كنت عني راضية فإنك تقولين لا ورب محمد، وإذا كنت غضبا قلت لا ورب إبراهيم. قالت قلت أجل والله يا رسول الله ما أهجر إلا اسمك. قال البخاري رحمه الله باب غيرة النساء ووجدهن، باب والهندي كاجر روبه بهندي ما تكون هيدي مبه. قال حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأعلم إذا كنت عني راضية وإذا كنت عني غضبا. قالت فقلت من أين تعرف ذلك؟ قال أما إذا كنت عني راضيا فإنك تقولين لا ورب محمد، وإذا كنت غضبان قلت لا ورب إبراهيم. قالت قلت أجل والله يا رسول الله ما أهجر إلا اسمك. إمام البخاري رحمه الله وفي اللي هرشه جماكو عبيد بن إسماعيل شهوجو بخاري o mayi 219. قال حدثنا أبو أسامة، أبو أسامة دم فقيه حماد بن أسامة o mayi 201. قال عن هشام عن أبيه هشام بن عروة بن الزبير on قال عن عائشة أم المؤمنين الصديقة بنت الصديق حبيبة حبيب رب العالمين المبرعة من فوق سبع سماوات النبي جواد مكنية أم عبد الله رضي الله عنها قالت أبي قال رسول الله قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم نلاد الله بيتمي إني لأعلم إذا كنت أني راضية min ɗo miɗo andi to nini aɗo yerdiyam aɗo seyi ɓande be am, wa iza kunti an alayya gabda nonnoon bo to aɗo tikkaniyam. Qalat fa qultu min ayna tarifu zalik, no a heftirta bolwa ɗum? Fa qala amma iza kunti anni radiya fa innaki taqulina la wa rabbi muhammadin. O wi miɗo hefta to nini aɗo bolwa aɗo yerdiyam min ɗo beldi, a wiya na noon fi woni mi hunorake jawmirawo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam. Wa iza kunti anni gadbana, wato to ɗo tikkaniyam bo qultilla nanon wa rabbi Ibrahim hunora.